Halo teman-teman, kembali lagi bersama saya di MIF Channel dan kali ini kita akan melanjutkan lagi blind reaction kita, dan kali ini kita akan melanjutkan series Hoshikuzu Telephant dan sekarang adalah episode kelima, dan ini sudah sekitaran ya 2 bulan lebih kayaknya 2 bulan lebih ini saya tidak melanjutkan series ini karena saya hiatus ya. Dan ya di episode keempat kemarin ini sudah dilakukan duel timnya siapa lagi namanya, gara-gara lama tidak nonton ini saya jadi lupa nama karakternya semuanya, tidak ada yang saya ingat. Jadi saya tidak tahu cara namanya mereka ya. Jadi bisa dibilang MC kita menang ya melawan Raymond Matatake. Saya ada satu karakter ya, saya ingat namanya Matatake Raymond. Entahlah, kalau saya lebih sukanya panggil dia Raymond ya daripada Matatake ya, walaupun kalau tidak salah nama panggilannya Matatake, tapi saya lebih sukanya bilang Raymond karena lebih keren segitu saya dengar. Dan untuk karakter yang lainnya saya ingat kalau tidak salah namanya ada kayak semacam Akeuchi atau Yu gitu. Saya kayaknya memang ada nama karakter yang kayak gitu di anime ini ya. Dan ya tentu saja MC kita menang melawan Matatake. Oh no, kayaknya yang menang itu Raymond ya, saya agak lupa juga ini lagi bagaimana caranya saya recap kalau saya lupa ya gitu. Karena saya lupa ya, bodoh amat ya, kita langsung saja ke videonya ya, tanpa berlama-lama lagi kita akan mulai dalam 3, 2, 1 mulai. Who? Gurunya kayak itu kah? Oh, jadi Raymond ini bisa pakai ya, bisa pakai motor ya. Iya. Saya suka gurunya juga ya, ngeblas ya Raymond ya. Opening dulu ya. Desinai Yume ni Riso Chibiyo. Saya tidak hafal liriknya ya. Bahkan nadanya saya tidak terlalu bagus ya, karena bakat saya bukan di nyanyi ya. Kalau misalnya dibilang bakat itu dapatnya dari lahir atau takdirnya memang gitu ya, gimana ya? Sebenarnya bakat itu bisa dibilang harus didapatkan sendiri ya, bukan misalnya langsung dapat gitu. Jadi pasti orang belajar gitu. Saya suka nyanyi tapi saya tidak suka tidak melatihnya ya, jadi suara saya buruk ya, karena saya agak buruk di pendengaran ya, maupun mengeluarkan suara gitu. Pas mau kayak bahasa Arab, pas baca Quran saja saya bingung gitu cara menyebutkan ini dan ini. Karena kalau saya dengar dan saya keluarkan gitu, suara saya itu kayak mirip-mirip gitu. Saya tidak tahu cara membedakannya gitu. Episode 5, Pemimpi Tak Berujung. Dan ini lumayan panas cuy. Tapi kalau saya nyalakan ini kipas angin, ribut banget ya, berisik ya. Suara kecil aja, ini mikrofon ini dengar loh. Sensitif banget ini ya. Makanya saya tidak nyalakan kipas angin, jadi saya harus nahan panas gitu. Keringetan saya ini cok.
Iya, Yu namanya yang MC satunya ya. Ya kayaknya bagus juga sih, shipnya si Raymond dan juga si MC yang pemalu ini, introvertnya ini ya. Since she was 5 years old and she is aiming for a music college in the future. よし、次は出席番号14番。14番。 Ya, agak lucu juga orang dengar orang Jepang bicara bahasa Inggris ya. Sebenarnya orang Indonesia juga kayak gitu, tapi biasanya lebih bagus juga Indonesia sih. Karena lidahnya orang Indonesia itu lebih bagus, ya, lebih kayak apa ya, lunak gitu. Entahlah apa istilahnya namanya. Dango dari anunya, tuh anu rambutnya apa namanya itu? Terlalu lama makan. Siapa namanya itu MC-nya yang satunya ya? 一日の締めはやっぱじゃがポタだよね。瞬きもお疲れ。はい、お裾分け。お前ずっとこのテンションなのな。グイッとどうぞ。飲みかけいらねえ。ゆうちゃん今日は特に嬉しそう。 Tapi OTP-nya memang ini sih ya, ini ship-nya ya, Matataki dengan ini ya. うるさくてかなわん。Tapi tetap masih bisa di-ship kan ini si MC yang warna ungu itu dengan rambut ungu dengan Matataki ya, Raymond ya. またたきちゃんも楽しそう。ライモンさん、今日一日困ったこととかなかった？不便なことあったら何でも言ってね。私お手伝いするから。ああ、まあ特には。お前は自分の心配してろ。Ma, ya betul sih. こいつ春野や電波団子とロケット飛ばしてる時は多少堂々として見えたが、校舎の中に放り込まれた途端これだもんな。 Ship ini Matataki dengan si MC yang itu ya, rambut ungu ya. Maaf saya lupa namanya ya. あのかっこいいロケット、私も飛ばしてみたい。お前はどこでも変わんねえな、本当。その図太さ分けてやれよ。まあでも悪くないかもな。お前らの次のステップとしては。私も作ってみたい。大賛成です。ただパーツの値が結構張るから問題は金だけど、部費どのくらい使えんの？私たちその部活とかじゃなくて有志です。フリードリーマーです。はあ？最低限の資金もなしじゃこの先お遊びにすらなんねえぞ。ほらこれガチロケットの打ち上げ費用一覧まとめたから読め。10 miliar yen. こういうの Jadi はまず bisa 取れる dibilang ところからむしり取る。それが基本だ。 1 triliun ya, 先生は部活 kalau dibulatkan ya, supaya lebih mudah ya, dihitung ya. 1 miliar rupiah, 1 triliun rupiah ya, kalau dibulatkan ya, supaya lebih mudah dihitung. 申請書をいただけないでしょうか。ああ、申請書ね。はいよ。ありがとうございます。春野を見習おう、またたき。お前にはマジで言われたくねえ。活動内容はロケットの製作っていいだろう。 Banyak banget anime yang bakalan saya rencana nonton ini, reaksi gitu. 他にはない名前ですね。 Klub Roket Pemimpi, nama anunya, klubnya. 消せねえじゃねえか。まあいいや、他に記入漏れは。よし、大丈夫だろ。Apa yang dia ubah? Apa yang dihapus? Apa tuh? まさかロケットって飛んだりするやつ？宇宙まで飛んだりするやつです。宇宙？まあ無理ですね。確かにうちの学校課外活動の理解はある方だけど、もうちょっと通りそうな活動内容を。じゃあボランティア部とかでもいいっす。通ればいいんだ。もっとこだわり持っていこう。こだわりどうすりゃいいんだよ。私たち真剣で。
Too much information. I cannot take all of this information at once. I cannot take all of that information at お前 once. たち今までそんなことを先生知らなかったな。秘密の活動だからね。 Hebat juga 秘密 gurunya バレ bisa ちゃっ ya. たけど海老原先生は特別ですよ。そうかそっか。Nani? よしわかった。とりあえず上に話通してみるよ。本当ですか？おお、だから来週までに活動内容をもっと具体的に練っておけよ。はい。それと部活名ももっとかっこいいものを考えること。 Ya. 自信作なのに。だろうよ。ありがとうございました。活動費もらえるといいですね。そしたら大きいロケット作ろう。それはいいですね。 Ya, どのくらい well, 大きいの作りましょうか。居場所を見つけたいから。 ship. よかったな。欲しかったんだろう、自分の居場所。ここにもできてよかったじゃん。なんて、なんでもない。 Ship, kapal cuy, kapal. そうだ、さっきの申請書、役職の欄勝手に書いといたから。せいぜい頑張れよ、部長さん。何の話？部長、こいつ Oh my god, my heart. おー、 Ship. いいですね。はい、私副部長やる。はい、却下。 Mungkin saya bakalan terkenal juga sebagai anu ya. 私 Suka ship anu ya. Bukan ship canon ya. Suka yang terkenal sebagai orang yang suka suka ship yang bukan ship canon gitu. まさかこの星が部長なんて。しかもライモンまで参加してるし。大きな変化は小さなきっかけからかな。この申請何が何でも通してあげなきゃ。 Saya suka gurunco. それじゃ部活はもう少し先だね。ええ、まずは活動内容の検討ですね。んなの授業中に適当に考えりゃいいだろう。授業中内職してましたね。どうせつまんねえ話しかしてねえし。ああ、またたき不良。うっせ、お前だって一日中寝てたじゃん。ま、でもこうやって明日も Maybe my 適当に favorite 学校来 character て適当に is 座ってりゃいいんだろう。 Raymond 案 Matataki 外 bro. 楽できるかもな。え？あ？ Hmm? 何その反応。やだな、またたきって棒忘れちゃったの？なんだよ。お知らせ渡しましたよね。 Nani? 学校のプリントです。大事な内容なので読んでくださいね。裏紙にしよう。明日から2日間、1年生は宿泊学習ですよ。だよ。は？聞いてねえし、思い出たくさん作ろうね。 Oh, wait. Yang jadi pengemudi motor ini siapa, Cok? 最近 Raymond atau anunya? Hah? Wait. Saya kira Raymond. But that was so cool, bro. みんなと買い物に行った時、ライモンさんと仲直りできた時、 このキラキラは、キラキラの正体は Jadi keinget Kasumi, saya dari Bang Rip, Cok. Kira-kira ぐるぐる。 guru-guru Umika namanya ya, oke nih. Akhirnya saya dapat namanya ya. Namanya Umika ya. まだ山登り序盤だけど。 Ya, pamal introvert ya si anu ya, Umika. Jadi ya, tentu saja lemah. ワークショップ始めるぞ。はーい、事前に配った資料は読んでるよな。
班ごとに固まって。みんな文句が多いぞ。こんな高校入るんじゃなかった。そこまで言われたのはさすがにお前が初めてだわ。またたきちゃん、私と同じ班ですね。お二人ともまた後で。帰りてー。 Wow, what a 資 coincidence. 料もありますよ。嘘つけ。ワークショップって何あるんだろう。この山周辺の風土について書かれた文献と文学作品をもとに班ごとにテーマを決めてレポートを作るんだって。文献？事前に配ったよな。それではワークショップを始めましょう。司会進行は班長兼学級委員長の鏡が務めます。Kagami. 皆さんよろしく。まずは一人ずつどの資料について興味を持ったか順番に教えてください。私は21ページのエッセイが面白いと思って。理由はこの漢字なんて読むっけ？大丈夫でしょうか？大丈夫じゃないなこりゃ。 Ya, せめて宝木さんたちとも同じ班だったら。では次、このホッさんの意見聞かせてもらえますか？頭真っ白になっちゃった。 iya. Kadang pas kayak misalnya tidak dilakukan, kita tahu caranya, tapi pas dilakukan langsung lupa gitu. Bisa kayak ulangan kan gitu, ujian gitu. 私は Pas latihan bisa, tapi pas dia sudah dilakukan malah lupa semuanya gitu. この作家さんの小説はいつも冬が舞台なんだけど、このエッセイだけは春をテーマにしてて。Oh my god. Oh, what a sweet episode, bro. なんだか楽しい。こういうイベントいつもはすごく嫌だったのに、今回は違う。またキラキラしてる。 Kira-kira tatokat. Saya lupa lirik lagunya. Lagunya aneh ya, Poppy Party ya. 部活が無事にできたら今よりもっと明内さんの力になれるよね。 Akeuchi. そういえばあの後、せいぜい頑張れよ部長さん。さすがに嘘、冗談だよね。 Ngeblas sih, parah sih なん Anu. て、布団に入るといろいろ心配になっちゃう。そういえば明内さん、 Tapi kalau saya lihat 帰 ini っ sih てきてない。 Umika ini まさか hampir setiap saat itu ラ anu, ブダクションされてたり。 hampir setiap saat ngeblas mulu. どうしよう。 Oke. Siyu kemana ya? Akeuchiyu kalau tidak salah namanya ya, nama lengkapnya. Saya juga tidak tahu sih, tapi ya we'll see. Rindu kampung halaman kah? See you.
ちゃうよ。竹内さんが帰ってこないから心配で。もう海かってば心配性なんだから。誘拐でもされたかと思った。 Iya, ねえ見て海か、空すっごいキラキラなの。いつもよりたくさん光って sekarang sudah lumayan jarang saya lihat beginian ya. 考えてたんだ。 Untuk melihat yang seperti ini ya harus kayak apa ya? 中にあるのかな。 Benar-benar gelap tempatnya ya. Kalau misalnya banyak bangunan yang punya lampu ya, 竹内さん agak susah dilihat itu. ごめん、なしなし、今のなし。その別に寂しいとかじゃなくて、ほら地球の生活大好きだし、それに行こう。宇宙絶対。 How? 竹内さんはいつも私の夢を、 How? 言葉を導いてくれた。だから今度は私が Bagaimana caranya? ね、 Walaupun serius mau keluar angkasa, bagaimana 現 caranya? 実味のない夢だったと思う。だけど Memang sih banyak yang tidak logis di sini ya, tapi ya 桜木さんも setelah ライモンさんだっているし、新しい kita 部活 mengikuti saja arusnya ya. だから絶対連れて行く。竹内さんの願いは全部私が叶えるから。 Saya jadi penasaran nih endingnya ini ceritanya gimana ya? 伝えられない。 Ini punya manga atau light novel ya? もっと Kemungkinan manga ya. 私 Entahlah ini manganya 海かってば ongoing atau complete gitu. Entahlah. 聞きたいな、海かの言葉全部最後まで聞かせて。 Oh my god, this show man. 終わり。 あら、なんでこっちが謝ってんだ。お前ら一体何やって。おでこパシーだよ。んだそれ。二人こそどうして。 ya, ほらよ。ロケット花火触ったことないって言ってただろう。 ah, 大丈夫だよお姉ちゃん。のんきに寝てる先行どもをビビらせてやろうぜ。一生に一度のかけがえのないあー思い出作り。 para き guru. っと神様もお許しになりますわ。 Ini apa tidak akan dimarahi sama guru ya kalau kayak 危 gini な ya? くないですか。 Udah begadang, ねえよ。 menyelinap keluar. 腰抜かすなよ部長。大丈夫。 Menyalakan petasan 私のちっぽ kembang けな api 夢 gitu. が少しずつ前に進んでゆく。 Banyak pelanggaran ya di sini. きっともうおとぎ話なんかじゃない。私がみんなと本物に Iya, して by the way ini nah, dari mana dapat ini sama kembang api dan petasan, Cok? 強くなる。海か。ありがとう。 You don't have to do that. Kalau hanya mau bilang terima そう kasih. ね宇宙。絶対。 How? Bagaimana caranya? Wow. Sudah ending gak ya? Sudah jam berapa ya sekarang? Oke.
Haruno. Oh, namanya Haruno ya? Haruno ya. Jadi you yang mana you? Oh my god, this ship bro, this ships. Episode ke-6 inisiasi bersulang. Oke, untuk episode kali ini segitu saja. Saya tidak tahu mau bilang apa lagi dan saya tidak punya gambaran apa-apa untuk episode ke-6 nanti. Dan ya, untuk video kali ini segitu saja. Jangan lupa untuk like, comment, share, dan subscribe jika kalian suka dengan konten-konten seperti ini. Dan jangan lupa juga untuk gabung ke server Discord saya, karena kadang saya bagikan link-link fan art dari berbagai fandom komunitas. Dan jangan lupa juga untuk gabung ke server Discord saya. Sudah saya bilang tadi. Jika kalian ingin mendonasikan uang, kalian bisa klik link traktir yang ada di deskripsi. Dan jangan lupa juga untuk menonton video reaction balik telepon saya ataupun gaming saya di channel yang satunya namanya Indobrony ya. Linknya di deskripsi. Dan ya, sampai jumpa di next video. Free Palestine. Bye.